Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n wass-agi n ssebt, 26 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi yiwet tḥawact isallen, u diɣenni ad d-nkumunti kra n les événements i d-yeḍran sya u sya, ladɣa timlilit n terbaɛt n la JSK deg yiḍelli, akken teẓram, i terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, zdat terbaɛt iwumi qqaren la JS El Ɛumran, match amical i d-yeḍran deg winat, deg unnar usensi anda i tettheggi iman-is, le stage wis sin i txeddem dihina terbaɛt n la JSK di Tunes, donc di Tabarka. D acu i d-yerran lwelha? Ad d-nebdu kan directement ɣef wayakini. Ayen d-yerran lwelha, bien sûr, d akken Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, yexdem, iseyya snat trebbuyaɛ, yeɛni ur nezmir ara ad d-nini autrement d akken yessexdem snat trebbuyaɛ, yiwet la première mi-temps, deg uḥric amenzu, tis snat deg uḥric wis sin, la deuxième mi-temps. Donc, ad nwali dɣa anta i d tirebbuyaɛ akini. Donc, la première mi-temps, hantih, anta, d wid i d-yekkan, u diɣen le résultat, donc, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Dris, Suyad, Ben Dawed, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Ɛemran akked Berkan. Wikini i d-yellan deg uḥric amenzu, anda terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 23 neɣ 24, u la défense teṭṭef la défense, ur s-id-wwin ara iswi, donc, d waki d le résultat. 1-0, 1-0, la première mi-temps. Sakin d tarbaɛt tamezwarut, tarbaɛt tis snat deg uḥric wis sin, d sakini ibeddel akkit, pratiquement toute l'équipe ibeddel-itt di dqiqa tis 46, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, lmeɛna-s tewwi-d terbaɛt-agi sin yiswiyen s Bellac di dqiqa tis 66 sur penalty, akked Matuti di dqiqa tis 90. Llan kra qqaren-ak dqiqa tis 88, akken tt-id-yewwi uɣmis Compétition. Tarbaɛt akini tis snat, wi d-yekkan deg-s d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Geṭṭal, Buḥkak, Ɛemric, Bumecra, Matuti, Bellac, Muxtar akked Reǧǧem. Pratiquement tbeddel terbaɛt deg uḥric wis sin. Tura, imi ara txeẓreḍ akkagi, snat trebbuyaɛ yuraren d la JSK. Yiwet une première mi-temps, tayeḍ la deuxième mi-temps. Nettqellib ad nefhem d acu i d lfayda n wayakini i yexdem Buzidi. Deux équipes, au lieu, akken yettili normalement, ad txedmeḍ une équipe, ad teskecmeḍ kra, ad tbeddleḍ kra, ma ileḥḥa ara kra, ad tbeddleḍ. Mais akkagi tura, yecba-yaɣ-id Rebbi am akkenni yexdem deux équipes, anta ara yessurar tura en cas de compétition? Est-ce que tura ar zdat, il va affiner, ad ibeddel, neɣ c'est l'occasion ad sen-yefk akkit ad uraren? Ur neẓri ara acu ɣef yexdem akka Mass Buzidi, ima ad d-iǧaweb, ad d-yefk une explication ma yehder-d ɣef wayakini. Nettraǧu-t, bien sûr, azekka ad d-tili temlilit tis snat, amicale, dima dinna deg usensi-nni La Cigale di Tabarka. Donc, azekka ɣef 4 d uzgen, ad turar la JSK contre l'AS Soliman. Tarbaɛt-agi l'AS Soliman, takini tettiki-d di la première division. Donc, teǧhed kter tin El Ɛumran i d wi turar, donc, iḍelli. Donc, voilà, l'AS Soliman, azekka ara urarent ɣef 4 d uzgen, dinna ad d-ibin amek, est-ce que ad ixeddem akka deux équipes, tayiwet la première mi-temps, tayeḍ la deuxième mi-temps, de toute façon, ça ne colle pas, et la compétition, yezmer ad ixdem akkagi, yezmer ad d-issiki jusqu'à, yezmer ad ibeddel alamma d xemsa yimyuraren, pas plus. Donc, yezmer ad ibeddel akk imyuraren. Donc, voilà d acu i d-yerran lwelha ɣef temlilit akini i d-yellan iḍelli. Umbeɛd, tarbaɛt n la JSK, bien sûr, tesɛa timliliyin nniḍen, timliliyin i d-itteddun. Ayen d-yerran lwelha diɣenni d les buteurs, anwi d-yewwin iswiyen, donc, d wikini, Buɛaliya di dqiqa tis 23, Belɛic di dqiqa tis 66, Matuti di dqiqa tis 90. Donc, i tura, atan au moins, llan Buɛaliya nessen-it akkit, yurar déjà, yessken-d les qualités-ines, iban d amyurar ifazen. Deg wid i d-yewwin iswiyen iḍelli, donc, yella Belɛic akked Matuti, d wid i d-recruté ussan-akini la JSK. Donc, il rassure un petit peu ɣef ayen i d-iteddun i la JSK ɣer zdat. Donc, voilà les matchs i d-iteddun, bien sûr, d wikini, les matchs i d-iteddun, wid, bien sûr, surfet-iyi, ilaq ad kkseɣ wakini. Donc, les matchs i d-iteddun, i d-mazal ten-turar déjà programmés. Le 31 août, dima di Tabarka, ad uraren contre tarbaɛt n Ariana ɣef 4 d uzgen. Umbeɛd ad ṣubben ɣer Tunes, di Tunes ad uraren contre le Cap Bizerte le 3 septembre, akked le Club Africain le 5 septembre. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid. Le stage, il se poursuit, bien sûr. Tteffɣent-d des images sɣur la communication n la JSK, anda ttkemmilen les entraînements, c'est des entraînements en biquotidien, que se semman, c'est-à-dire ṣṣbeḥ akked tmeddit i ttheggin, i xeddmen les entraînements. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK. Ad nuɣal tura ɣer tmurt n Lezzayer, ad nawi surtout ɣef les compétitions africaines. Les compétitions africaines anda, malheureusement, snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, CSC akked Cclef, éliminés di le premier tour, bien sûr, yiwet la Ligue des Champions, CSC, akka tettwalim dakini. Donc, CSC, ass-akini, texṣer zdat l'Étoile du Sahel 1-0 dina di Tunes, 1-0. Texṣer déjà dakini di Constantine sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, le CSC éliminé. La Coupe de la CAF, akka tettwalim daɣen, Cclef, donc, texṣer-d dihina contre Bandal Nigeria 1-0. U ass-akini, xas akken i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna imi ssawḍen ar les tirs au but, texṣer terbaɛt n Cclef. Donc, télimini uya d terbaɛt n Cclef. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-fkeɣ kan quelques informations kan akka en bref. Tamezwarut, imahat ad d-nawi ɣef terbaɛt n Buqbu. Terbaɛt n Buqbu, yettheggin ula d nettat le championnat, la Ligue 2. Ussan-akini, texdem trois matchs amicaux, terbeḥ-iten i tlata. Terbeḥ contre l'équipe réserve la JSK, dihina deg Uqbu, yiwen yiswi ɣer ulac, wakini ass n 19 ɣuct akini ideg nella. Donc, ass n ssebt, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Deg Uqbu, ssebt iɛeddan, i terbeḥ zdat l'équipe réserve la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s, ass n 23 ɣuct, donc, terbaɛt n Buqbu terbeḥ tarbaɛt n Nnehd 2 yiswiyen ɣer 1, dima deg unnar iwumi qqaren Lupud, dihina deg Uqbu. Ass-akini diɣni turar terbaɛt n Uqbu akked yiwet l'équipe militaire deg unnar n Ḥidra i terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, tarbaɛt n Uqbu, imahat aseggas-akini diɣni ad tessefreḥ le public n tmurt-nneɣ, le public surtout tama n la Soummam, tama n tmurt n Leqbayel. Ttwaliɣ di le Top Chat, yekka-d, yella-d yid-neɣ Yadad n Saɛid, yenna-d, ttmenniɣ imahat la JSK ad terbeḥ s le stage-akini i txeddem, u diɣni ad turar les premiers rôles. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Saɛid, ad aɣ-id-commentiḍ, asawaḍ ɣur-k, bien sûr. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-k, le Viber réparé-t, normalement tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Imi d-wwiɣ ɣef les compétitions africaines, mazal tura snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad ttkemmilent di la compétition i d-itteddun, takini d l'USMA. L'USMA ara yerzun ɣer Rabat, anda, mačči Rabat, mazal ilaq ad nvérifier anti irebḥen, ma le FUS Rabat neɣ AS Loto. Lmuhim ad turar dakini à domicile, neɣ ad truḥ en déplacement le 15 septembre, 15-17 septembre, le retour dakini 29 septembre, ama d 1er octobre, ça dépend anwa ass. Donc, c'est la Coupe de la CAF, l'USMA, mazal-itt l'USMA nettat tɛedda ɣer uḥric wis sin directement. Kif kif ula d CRB, directement le deuxième tour, ad terbeḥ, ad turar le 15 et 17 septembre, nettat akked terbaɛt ara irebḥen gar Bor Rangers akked l'ISCR, voilà. Yadad n Saɛid. Aya, lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama-k a Saɛid. Azul, azul, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va a Saɛid? Suref-iyi ad d-ssaliɣ aynat. Ad ḥebseɣ le son akini. Voilà. Ad d-nessali Saɛid, acḥal aya ur t-nwala ara. Donc, ad s-id-nsel i Saɛid. Dqiqa kan a Saɛid, ad ak-id-ssaliɣ. Voilà. Voilà, atta l'image n Saɛid, bac ad d-nawi awal yid-s. Voilà. Voilà, akkagi tura tqeɛɛed-d l'image. Lɛeslama-k a Saɛid, Saɛid Yadadan. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va. Amek akkit? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara, ayen akka? Neɣ kečč timeɣriwin ur ɣ-ǧǧint ara, ur fkint ara lweqt timeɣriwin bac akken ad nẓer l'émission-agi, ak d ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Wallah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. C'est un problème, cwiya. Timeɣriwin, si tmeɣra ar tayeḍ, c'est pas, si lǧanaza ɣer tayeḍ, umbeɛd ur ɣ-ǧǧin ara tranquille bac akken ur nesɛi ara lweqt bac akken, tsemma le moment-nni ad taɣ occupé. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Ulac fell-as, ulac fell-as. Mais quand même, tettabaɛeḍ akka, teẓriḍ à peu près d acu i turar la JSK, d acu i tettheggi, tettabaɛeḍ quand même. D acu i twalaḍ? Maca umbeɛd ẓerreɣ, nniɣ-ak, après ẓerreɣ en différé, ẓerreɣ en différé les vidéos i txeddmeḍ akkenni, ẓerreɣ-tent, ẓerreɣ-tent en différé. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup, voilà. Amek akkit, d acu i twalaḍ i leqdic n la JSK ussan-akini? Taswiɛt-agi tettbin-d bien, terbeḥ lmatch-ines 3-1, match amical. Oui. C'est très bien. U les joueurs daɣen, pour l'instant, aql-aɣ ad nẓer, c'est-à-dire, d'après mi rebḥen, normalement, oui, normalement, ils sont bien. Voilà. En principe, c'est-à-dire, ils vont jouer, c'est-à-dire les premiers rôles. Inchallah, ya Rebbi, ad ffɣen parmi les premiers. Absolument. Eh ben. Et on espère daɣ en coupe ad ruḥen bɛid, ncallah. Oui, oui. Xaṭer d ayen i sɛan, aseggas-agi d ayen i sɛan, sɛan le championnat d la coupe, d ayen i sɛan. Absolument. Donc, zemren ad concentrer iman-nsen ɣer leḥwayeǧ, ɣer snat leḥwayeǧ-agi-nni. Absolument. Ncallah, ils vont faire un bon match, un bon stage, bien sûr, ils vont le réussir. Et ils vont faire une bonne année aseggas-agi. Aseggas igerrzen ara xedmen aseggas-agi, ncallah. Ncallah, ncallah, Saɛid, eh ben, tanemmirt, ma yella kra ad d-ternuḍ. Les joueurs-agi d-iwin akkagi daɣen, bien, c'est-à-dire ttbinen-d belli lɛali-ten. Oui. Winna-nni, le Gabonais-nni, ẓriɣ une vidéo, il dribble bien, c'est-à-dire, il se passe bien, en même temps, il dribble bien. Yessen amek ara dribble, yeɛni amek ara isellek iman-is. Dans des moments difficiles, par exemple, akkagi ma yella sin tlata les joueurs, par exemple, les défenseurs-nni ruḥen-d ar ɣur-s, yezmer ad ten-idribli, c'est bien, c'est-à-dire, yesɛa de bons dribbles, bien. Oui, oui. Yettbin-d akka-yini, ɛla ḥsab akka-yini bien. U ncallah il va réussir uma netta. Ncallah, d ayen nettmenni, voilà, c'est le... Tura ur ẓriɣ ara, winat-nni, le Tanzanien-nni, ma yella, c'est-à-dire, ṭṭfen-t neɣ ur t-ṭṭifen ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Mazal jusqu'à présent ur d-nnin walu fell-as. Ah oui, d'accord. Mazal ur d-nnin ara. Allez. D'accord, d'accord. Ncallah, ncallah ad yenǧeḥ, ncallah ad yenǧeḥ uma d winna, ma yella yusa-d, bien sûr, ma yella ṭṭfen-t, c'est normal, bien sûr. Ncallah, il va apporter un plus. Oui. Yedda-d kan wawal deg uɣmis compétition, nnan-ak waqila yella-d lxilaf ɣef le salaire. Le salaire yettegziji, ur msefhamen ara ɣef le salaire. Akka i d-nnan compétition, donc, voilà, on peut rien savoir de plus. Voilà. Mais le reste, apparemment, yeɛjeb-asen i la JSK, mais le salaire, apparemment, yeṭṭalab aṭas, donc c'est un problème. Voilà. Ncallah, ncallah ad msefhamen ɣef le salaire-agi, ncallah ad msefhamen le salaire-agi, voilà, bac akken, c'est-à-dire ad t-id-awin, ncallah. Absolument. Voilà. D acu ara d-tiniḍ, d acu ara d-tiniḍ ɣef les équipes akini n tmurt n Lezzayer, anta d éliminent, Cclef akked CSC, éliminé. Bien sûr, axaṭer parce que se sont pas bien préparés, c'est tout. C'est-à-dire, ur zmiren ara i l'Afrique, c'est tout. Ur zmiren ara i l'Afrique, mazal. Ulac la compétition. Voilà. Xuṣṣen, xuṣṣen. Xuṣṣen la compétition, kecmen kan direct, donc c'est... Voilà. Voilà. Tafeḍ les équipes-agi beaucoup de leɛbent akkagi, ad tafeḍ ils sont à la cinquième et sixième journée, sûr. Absolument, absolument. Dagi mazal-itent en préparation. Absolument. Voilà. Balak la préparation ur tt-xdimen ara. Il y a des équipes, balak ur commencent la préparation, sûr. Absolument, oui. Voilà. Akka. Wagi d lmuckil, le championnat-nneɣ nekkni. Axaṭer tura parmi akk l'Afrique-agi, nihni ttkmasin les compétitions zik, nekkni nettkmasi-tent en retard. Oui. Donc, tura, c'est ça, d ayen i swayes xeṣrent akka les équipes d'Algérie dès les premiers tours. Ǧal wannect-a. Absolument, absolument. C'est ça le problème. Eh ben, tanemmirt-ik, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k, voilà. Taswiɛt-agi dayen, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iniɣ au revoir, à la prochaine fois, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad nsiwel daɣen, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ad k-iniɣ bonne continuité, ad k-iɛawen Rebbi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt. Bonne soirée. Lḥemdulillah, imi telliḍ bxir, voilà, c'est l'essentiel. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci beaucoup, Saɛid. Ṣaḥa, au revoir. Aya, au plaisir. Au revoir. Ṣaḥa. Slama. Slama i Saɛid, tanemmirt-is, i d-yekkan yid-neɣ. Wa kunwi tzemrem ad d-tekkim, tzemrem ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi akkagi. Voilà, nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ kan ar kra n yisallen sya u sya, tamezwarut, ad d-nawi ɣef Sidi Ṣaleḥ. Sidi Ṣaleḥ, akken teẓram, le gardien n la JSK i iruḥen di lmerkaṭu-yakini unebdu, atan yufa-d amkan, tewwi-t terbaɛt n Biskra, l'US Biskra, bac ad yurar yid-s. Voilà, ad nernu kan neɣ ad d-nesmekti Nassim Mebarki yellan di la JSK zik, atan yestenya di la JS Béjaïa. Ɛmer Lɛawfi, netta iruḥ niqal ar Magra, tura atan yestenya di Lmuludya n Lezzayer. Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, netta, akken teẓram, iruḥ ar CRB, di CRB, yewwi-t Paradou, tarbaɛt n Paradou i t-yewwin. Voilà, ma d Nawfel Uld Ḥemmu, netta iruḥ i la JSK, atan yerza ɣer Tarǧi Mustɣanem. Voilà, anwi d-issawalen d Tilelli. Azul, azul a Tilelli, azul, azul. Azul a Tilelli, lɛeslama, ma aql-aɣ en direct, aql-aɣ. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct. Voilà, mazal ur tekfi ara, ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, asawaḍ ɣur-m. Newwi-d ɣef uheggi-yakini n la JSK dihina, di Tabarka, di Tunes, akken teẓriḍ terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. D acu ayen wwiɣ-d nekkini, l'observation i walaɣ, walaɣ belli Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, ur yessexdem ara tarbaɛt n JSK, yexdem snat trebbuyaɛ n la JSK. Yiwet turar aḥric amenzu, tayeḍ aḥric wis sin. Ma yebɣa ad ten-ijerreb akk, ad iẓer akk anwa i yestahlen ad yelɛeb, anwa ur yestahlen ara. Ilaq ad iẓer akk. Yebɣa ad ten-yessiki akkit, yebɣa ad ten-yessiki. Maca ad yexdem yiwet l'équipe i la saison. Imi normalement ad yexdem une première équipe, umbeɛd ad yesbeddil arma yessufeɣ-d une équipe. Normalement, ad yexdem, iferq-it en deux, safi, ur ẓriɣ ara amek ara après. Ih, c'est un peu spécial. I leɛmer i teḍra akkagi i d-icebba Rebbi. Axaṭer tura. Ih. Parce que akkagi tura, anta d tarbaɛt i s lɛali, tamezwarut terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, yewwi-d iswi Buɛaliya, ma d tayeḍ terbeḥ 2-1. Anti d lɛali deg-sent? Est-ce que 1-0 neɣ 2-1? Xaṭer beddlen, ah. Ih, voilà. Donc, tura, c'est un problème diɣenni. Ay xaṭer. Ilaq ara ad ixdem akkagi taluft-agi. Normalement, l'équipe de l'entraîner, normal, ad ijerreb akk les joueurs. Oui. Ad ixdem yiwet l'équipe. Normalement, amek i nessen nekkni. Ad ijerreb akk wiyaḍ nniḍen, ijdiden, neɣ amek? Amek i nessen nekkni, i les entraînements, tettwaliḍ akk les joueurs. I l'entraînement, tettwaliḍ akk les joueurs, anwi iǧehden, wi yettazzalen, wi ixeddmen, et cetera. Umbeɛd, mi ara d-yaweḍ le match, ad txeyyreḍ tarbaɛt ara ileɛben. Mačči ad txedmeḍ snat trebbuyaɛ, neɣ xaṭi? Bṣeḥ, d awal lɛali, tenniḍ akkagi. Normalement, xaṭer ma yella ixdem akka ula di mi ara tebdu championnat n lɣuɣa, c'est grave. Ih, amek ara tqableḍ? La saison, bah, les années, ula d ula d remplacer les blessés, ula d yeɛyan akka, wagi, iban, ilaq l'équipe tamezwarut ad tili, l'équipe A, toujours, ad tili tamezwarut. Absolument, c'est comme ça. L'équipe A, voilà. Ih, akka, wala, tagi, ad d-amuḥ, lqaran, c'est quoi, tagi, lqaran, c'est les Ilaq ara akkagi. Ilaq ad tessaliḍ rapidement. Voilà. Absolument. Normalement, akken qqaren akkenni, ad tesgezmeḍ d ṛṛay-ik. Twalaḍ un joueur, tu lui fais confiance, twalaḍ un joueur, tu lui fais pas confiance. Oui. C'est ça. Oui. Oui. Absolument. Le problème i Tilɣuɣa ur yezmir ad yexdem akkagi. Xaṭer i Tilɣuɣa tesɛiḍ ad d-kecmen 11, tzemreḍ ad tremplaciḍ xemsa. C'est tout. Hada hiya, ça veut dire rebɛa imyuraren ad qqimen, ur ttekkin ara, ne peut pas participer. Déjà, l'équipe i yelɛaben akked le maintien, normalement ad teqqim d tin, ḥaca wid ad iruḥen akken, ad d-yernu deg-s kra, ad d-iremplasi wiyaḍ. Voilà, absolument. L'équipe ad teqqim tinna kan, tinna kan ay ikemmlen. Ur tt-yettarra ara akk. Ad d-yernu wigad kan i ixuṣṣen ruḥen, wigad i igergren uqasi akk, wigad iruḥen akken, ad d-iremplasi wigad ad d-yernu d ijdiden. Absolument. Yella ad ten-id-tessiyyi, ad issiyyi wigad yestahlen les places, win iruḥen ad yeṭṭef la place n wagi, wayeḍ, wayeḍ akka. Dinna akka, normalement teqqim l'équipe ileɛben ilindi f le maintien. Oui. Et normalement, oui. Rien du tout. Ad nwali azekka. Ad nwali azekka amek ara yexdem. Ad nwali azekka. Akk l'équipe yebɣa ad d-yessufeɣ yiwet tima ara d-terfed Talɣuɣa. Oui. Azekka ad d-ibin, azekka ad d-ibin am d acu n terbaɛt ara yessurar. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Eh oui, il faut stabiliser. Ilaq ad txeyyreḍ. Ilaq ad txeyyreḍ. Même les joueurs, même les joueurs, ur leɛben ara. Oui, oui. Mačči d la solution. Ad ixdem kan akken yexdem, ad tetbeɛ l'équipe-nni yexdem le maintien. Après, ad yernu les changements, wigad yeffɣen. Iban ruḥen, ad yernu place wiyaḍ, imuqel. Absolument. Win yeɛyan, win yeblisin, c'est comme ça, i wakken. L'équipe n le maintien teqqim akken, tinna ad renforcer xlaṣ. Absolument. Normalement, akka, akken kan tettwali. Ncallah azekka ad nwali amek, ma tbeddel kra neɣ ad yexdem la même chose. Ma tella un match, deux matchs di Talɣuɣa, mačči akken, ad stoppi sec. Xaṭer ur teẓram ara la dernière minute après ad tazal iman-is le maintien. Yernu Tilɣuɣa ur tebɛid ara, attan tqerreb-d Tilɣuɣa, le 15 septembre. Waqila le 15, waqila. Le 15 septembre, mazal-d acḥal, mazal-d 20 yum. Eh oui. Donc, en 15 jours, ilaq ad tessaliḍ tarbaɛt-inek. Absolument. Ncallah. Ncallah azekka ad d-ibin wayen nniḍen. Azekka ad d-ibin imahat une équipe type, umbeɛd ad s'améliorer. Absolument. Eh ben, tanemmirt-im. Ncallah. D acu i twalaḍ uqbel ad truḥeḍ, d acu i twalaḍ i trebbuyaɛ akini, CSC akked Cclef i éliminin i la coupe, i les compétitions africaines? Ur ssawḍent ara, ur sɛant ara niveau. Lmeɛna-s-nni, ulac, ulac. Lmeɛna-s niveau n tmurt-nneɣ, niveau ixuṣ, neɣ balak imi ur préparent ara, la compétition ur tebda ara ɣur-neɣ. Axaṭer la phase champion yekfa ara zik, la préparation, Oui. Ur d-ttawi ara de bons résultats. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Mazal tura, mazal CRB akked l'USMA d acu ara xedment le mois de septembre akini. Voilà. Lmuhim, xaṭer même lukan JSK tura ileɛben akka lawan-agi la Coupe d'Afrique, ur cukkeɣ ara sérieux. Absolument. Xaṭer tellement ma le championnat di la fin de saison, iqerreb, iqerreb champion neɣ la Coupe d'Afrique, safi, ad theggiḍ iman-ik. Oui. Akken i tebɣiḍ. D ṣṣeḥ. Rapidement kan, oui. Les joueurs llan ijdiden, llan wigad ur nennum ara, llan, safi, ma ad txedmeḍ les résultats. Oui. Walaɣ Cclef, Qsenṭina, ur ttruḥunt ara s lbaɛid. Walaɣ lmatch, c'était déjà un premier, mais les matchs timezwura, ẓriɣ belli mačči d l'équipe ara yelɛben la Champions League, neɣ ara yelɛben la Coupe d'Afrique. Absolument. Akken qqaren, lmucaraka kan. Lmucaraka, afud ma Rebbi kan, yeɛni. Aya kan, aya. Ad ẓren kan cwiya ad uɣalen. D ajerreb i ddwa lɛaḍim, akken i qqaren imezwura. Aya kan, wallah, tura. Ncallah, ncallah, Voilà. Ad tiwɛer, oui. Ad tt-iqil Rebbi. Voilà. Ncallah, ncallah, la JSK quand même ad ufrar aseggas akini, ncallah. Tanemmirt. Ur mi-selleɣ ara mliḥ, ha? Tanemmirt, akkagi. Iḍ ilhan, tirga lɛali. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, ruḥ i lehna. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i Tilelli d-yekkan yid-neɣ, i d-yefkan ṛṛay-is, bien sûr. Ad kemmleɣ kan kra isallen ineggura, akka i d-ḥawceɣ sya u sya. Tamezwarut, d Ɛezdin Ayt Judi yellan di NC Magra. Yettaxer i NC Magra, atan yuɣal d asleɣmay n la JSM Tiaret. JSM Tiaret, ma tecfam ara fell-as, zzman tetturar mliḥ la JSM Tiaret, anda zik yetturar deg-s Sayb Musa. Din i d-iban, din i d-yufrar Sayb Musa, niqal yessen yat lḥedd, umbeɛd dinna, surtout la JSM Tiaret, dinna i yurar, umbeɛd iruḥ-d ar la JSK, akken teẓram. Donc, Ɛezdin Ayt Judi, d netta ara yenṭrinin aseggas akini Tiaret. Di tama-s, Ḥusin Ɛecyu, diɣen, ur nessin Ḥusin Ɛecyu, mu tessinen ara comme footballeur, ssnen-t comme, amek i s-qqaren, win i d-ittekkin i tedwilt yettwassnen diɣenni di Lheddaf TV. Ḥusin Ɛecyu, netta ad yenṭrini la JS Burǧ Mnayel. La JS Burǧ Mnayel, iɣur iruḥ, donc, Ɛecyu. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-ittɣiman yid-neɣ. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ar tufat, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n wass-agi n ssebt, 26 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi yiwet tḥawact isallen, u diɣen ad d-nkumunti kra n les événements i d-yeḍran sya u sya, ladɣa timlilit n terbaɛt n la JSK deg yiḍelli, akken teẓram, i terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, zdat terbaɛt iwumi qqaren la JS El Ɛumran, match amical i d-yeḍran deg winat, deg unnar usensi anda i tettheggi iman-is, le stage wis sin i txeddem dihina terbaɛt n la JSK di Tunes, donc di Tabarka. D acu i d-yerran lwelha? Ad d-nebdu kan directement ɣef wayakini. Ayen d-yerran lwelha, bien sûr, d akken Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, yexdem, iseyya snat trebbuyaɛ, yeɛni ur nezmir ara ad d-nini autrement, d akken yessexdem snat trebbuyaɛ, yiwet la première mi-temps, deg uḥric amenzu, tis snat deg uḥric wis sin, la deuxième mi-temps. Donc, ad nwali dɣa anta i d tirebbuyaɛ-akini. Donc, la première mi-temps, hanti, anta, d wid i d-yekkan, u diɣen le résultat, donc, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Dris, Sujad, Ben Dawed, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Ɛemran akked Berkan. Wikini i d-yellan deg uḥric amenzu, anda terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 23 neɣ 24, u la défense teṭṭef la défense, ur s-id-wwin ara iswi, donc, d waki d le résultat. 1-0, 1-0, la première mi-temps. Sakini d tarbaɛt tamezwarut, tarbaɛt tis snat deg uḥric wis sin d sakini. Ibeddel akkit pratiquement toute l'équipe, ibeddel-itt di dqiqa tis 46, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, lmeɛna tewwi-d terbaɛt-agi sin yiswiyen s Bellac di dqiqa tis 66 sur penalty, akked Matuti di dqiqa tis 90. Ma kra qqaren-ak dqiqa tis 88, akken tt-id-yewwi uɣmis Compétition. Tarbaɛt-akini tis snat, wid yekkan deg-s d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Geṭṭal, Buḥkak, Ɛemric, Bumecra, Matuti, Bellac, Muxtar akked Reǧǧeb. Pratiquement tbeddel terbaɛt deg uḥric wis sin. Tura, imi ara txeẓreḍ akkagi snat trebbuyaɛ yuraren la JSK. Yiwet une première mi-temps, tayeḍ la deuxième mi-temps. Nettqellib ad nefhem d acu i d lfayda n wayakini i yexdem Buzidi. Deux équipes, au lieu, akken yettili normalement, ad txedmeḍ une équipe, ad teskecmeḍ kra, ad tbeddleḍ kra, ma ileḥḥa ara kra, ad tbeddleḍ. Mais akkagi tura, yecba-yaɣ-id Rebbi am akken yexdem deux équipes, anta ara yessurar tura en cas de compétition? Est-ce que tura ar zdat, il va affiner, ad ibeddel, neɣ c'est l'occasion ad sen-yefk akkit ad uraren? Ur neẓri ara acu ɣef i yexdem akka Mass Buzidi, imi ahat ad d-iǧaweb, ad d-yefk une explication ma yehder-d ɣef wayakini. Nettraǧu-t, bien sûr, azekka ad d-tili temlilit tis snat, amicale, dima dinna deg usensi-nni La Cigale di Tabarka. Donc, azekka, ɣef 4 d uzgen, ad turar la JSK contre l'AS Soliman. Tarbaɛt-agi, l'AS Soliman, takini tettekki-d di la première division. Donc, teǧhed kter tin El Ɛumran i d wi turar, donc, iḍelli. Donc, voilà, l'AS Soliman, azekka ara urarent ɣef 4 d uzgen, dinna ad d-ibin amek, est-ce que ad ixeddem akka deux équipes, ta yiwet la première mi-temps, ta la deuxième mi-temps, toute façon, ça ne colle pas i la compétition. Yezmer ad yexdem akkagi, yezmer ad d-isekki jusqu'à, yezmer ad ibeddel alamma d xemsa yimyuraren, pas plus. Donc, yezmer ad ibeddel akkit imyuraren. Donc, voilà d acu i d-yerran lwelha ɣef temlilit akini i d-yellan iḍelli. Umbeɛd, tarbaɛt n la JSK, bien sûr, tesɛa timliliyin nniḍen, timliliyin i d-itteddun. Ayen d-yerran lwelha diɣenni d les buteurs, anwi d-yewwin iswiyen, donc, d wikini, Buɛaliya di dqiqa tis 23, Belɛac di dqiqa tis 66, Matuti di dqiqa tis 90. Donc, i tura, atan au moins, llan Buɛaliya nessen-it akkit, yurar déjà, yessken-d les qualités-ines, iban d amyurar ifazen. Wid i d-yewwin iswiyen iḍelli, donc, yella Belɛac akked Matuti, d wid i d-recruté ussan-akini la JSK. Donc, il rassure un petit peu ɣef ayen i d-iteddun i la JSK ɣer zdat. Donc, voilà les matchs i d-iteddun, bien sûr, d wikini, les matchs i d-iteddun, wid, bien sûr, surfet-iyi, ilaq ad kkseɣ wakini. Donc, les matchs i d-iteddun, i d-mazal, tura déjà programmés. Le 31 août, dima di Tabarka, ad uraren contre tarbaɛt n Ariana ɣef 4 d uzgen. Umbeɛd ad ṣubben ɣer Tunes, di Tunes ad uraren contre le Cap Bizerte le 3 septembre, akked le Club Africain le 5 septembre. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid. Le stage, il se poursuit, bien sûr. Tteffɣent des images sɣur la communication n la JSK, anda ttkemmilen les entraînements, c'est des entraînements en biquotidien, akken s-semman, c'est-à-dire ṣṣbeḥ akked tmeddit i ttheggin, i xeddmen les entraînements. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK. Ad nuɣal tura ɣer tmurt n Lezzayer, ad nawi surtout ɣef les compétitions africaines. Les compétitions africaines anda, malheureusement, snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, CSC akked Cclef, éliminés di le premier tour. Bien sûr, yiwet la Ligue des Champions, CSC, akka tettwalim dakini. Donc, CSC, ass-akini, texṣer zdat l'Étoile du Sahel 1-0 dihina di Tunes, 1-0. Texṣer déjà dakini di Constantine sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, le CSC éliminé. La Coupe de la CAF, akka tettwalim daɣen, Cclef, donc, texṣer-d dihina contre Benda n Nigeria 1-0. U ass-akini, xas akken i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna imi ssawḍen ar les tirs au but, texṣer terbaɛt n Cclef. Donc, télimini uya d terbaɛt n Cclef. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-fkeɣ kan quelques informations kan akka en bref. Tamezwarut, imahat ad d-nawi ɣef terbaɛt n Buqbu. Terbaɛt n Buqbu, yettheggin ula d nettat le championnat, la Ligue 2. Ussan-akini, texdem trois matchs amicaux, terbeḥ-iten i tlata. Terbeḥ contre l'équipe réserve la JSK, dihina deg Uqbu, yiwen yiswi ɣer ulac, wakini ass n 19 ɣuct akini ideg nella. Donc, ass n ssebt, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Deg Uqbu, ssebt iɛeddan, ssebt iɛeddan, i terbeḥ zdat l'équipe réserve la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s, ass n 23 ɣuct, donc, terbaɛt n Buqbu terbeḥ tarbaɛt n Nnehd 2 yiswiyen ɣer 1, dima deg unnar iwumi qqaren Lupud, dihina deg Uqbu. Ass-akini diɣni tura tarbaɛt n Uqbu akked yiwet l'équipe militaire deg unnar n Ḥidra i terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, tarbaɛt n Uqbu, imahat aseggas-akini diɣni ad tessefreḥ le public n tmurt-nneɣ, le public surtout tama n la Soummam, tama n tmurt n Leqbayel. Ttwaliɣ di le Top Chat, yekka-d, yenna-d yid-neɣ Yadad Saɛid, yenna-d, ttmenniɣ imahat la JSK ad terbeḥ s le stage-akini i txeddem, u diɣni ad turar les premiers rôles. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Saɛid, ad aɣ-id-commentiḍ, asawaḍ ɣur-k, bien sûr. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-k, le Viber réparé-t, normalement tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Imi d-wwiɣ ɣef les compétitions africaines, mazal tura snat trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer ad ttkemmilent di la compétition i d-itteddun, takini d l'USMA. L'USMA ara yerzun ɣer Rabat, anda, mačči Rabat, mazal ilaq ad nvérifier anti irebḥen, ma le FUS Rabat neɣ AS Loto. Lmuhim ad turar dakini à domicile, neɣ ad truḥ en déplacement le 15 septembre, 15-17 septembre, le retour dakini 29 septembre, ama d 1er octobre, ça dépend anwa ass. Donc, c'est la Coupe de la CAF, l'USMA. Mazal-itt l'USMA, nettat tɛedda ɣer uḥric wis sin directement. Kif kif ula d CRB, directement ɣer le deuxième tour, ad terbeḥ, ad turar le 15 et 17 septembre, nettat akked terbaɛt ara irebḥen gar Bou Rangers akked l'ISCR, voilà. Yadad Saɛid. Aya, lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama-k a Saɛid. Azul, azul, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va a Saɛid? Suref-iyi ad d-ssaliɣ aynat. Ad ḥebseɣ le son akini. Voilà. Ad d-nessali Saɛid, acḥal aya ur t-nwala ara. Donc, ad s-id-nsel i Saɛid. Dqiqa kan a Saɛid, ad k-id-ssaliɣ. Voilà. Voilà, atta l'image n Saɛid, bac ad d-nawi awal yid-s. Voilà. Voilà, akkagi tura tqeɛɛed-d l'image. Lɛeslama-k a Saɛid, Saɛid Yadadan. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va. Amek akkit? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Ayen akka? Nniɣ-ak d timeɣriwin, ur ɣ-ǧǧint ara, ur ɣ-fkint ara lweqt tmeɣriwin bac akken ad nẓer l'émission-agi, ak d ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Wallah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. C'est un problème, cwiya. Timeɣriwin, si tmeɣra tayeḍ, c'est pas si lǧanaza ɣer tayeḍ, umbeɛd ur ɣ-ǧǧin ara tranquille bac akken ur nesɛi ara lweqt bac akken, tsemma le moment-nni ad taɣ occupé. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Ulac fell-as, ulac fell-as. Mais quand même, tettabaɛeḍ akka, teẓriḍ à peu près d acu i turar la JSK, d acu i tettheggi, tettabaɛeḍ quand même. D acu i twalaḍ? D acu, mbeɛd ẓerreɣ, nniɣ-ak, après ẓerreɣ en différé, ẓerreɣ en différé les vidéos i txeddmeḍ akkenni, ẓerreɣ-tent, ẓerreɣ-tent en différé. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup, voilà. Voilà. Amek akkit, d acu i twalaḍ i leqdic n la JSK ussan-akini? Taswiɛt-agi tettbin-d bien, terbeḥ lmatch-ines 3-1, match amical. Oui. C'est très bien. U les joueurs daɣen, pour l'instant, aql-aɣ ad nẓer, c'est-à-dire, d'après mi rebḥen, normalement, oui, normalement, ils sont bien. Voilà. Oui. En principe, c'est-à-dire, ils vont jouer, c'est-à-dire les premiers rôles. Inchallah, oui, ya Rebbi, ad ṣebḥen parmi les premiers. Absolument. Et on espère daɣ en coupe ad ruḥen bɛid, ncallah. Oui, oui. Xaṭer d ayen i sɛan, aseggas-agi d ayen i sɛan, sɛan le championnat d la coupe, d ayen i sɛan. Absolument. Donc, zemren ad concentren iman-nsen ɣer leḥwayeǧ, ɣer snat leḥwayeǧ-agi-nni. Absolument. Ncallah, ils vont faire un bon match, un bon stage, bien sûr, ils vont le réussir. Et ils vont faire une bonne année aseggas-agi. Aseggas igerrzen ara xedmen aseggas-agi, ncallah. Ncallah, ncallah, a Saɛid, bah, tanemmirt, ma yella kra ad d-ternuḍ. Ijwar-agi d-iwin akkagi daɣen, bien, c'est-à-dire ttbinen-d belli lɛali-ten. Oui. Winna-nni, le Gabonais-nni, ẓriɣ i d-iwin, yettdribli bien, c'est-à-dire, yettpassi bien, en même temps, il dribble bien. Yessen amek ara idribli, yeɛni amek ara isellek iman-is. Dans des moments difficiles, par exemple, akkagi ma yella sin tlata les joueurs, par exemple, les défenseurs-nni ruḥen-d ar ɣur-s, yezmer ad idribli, c'est bien, c'est-à-dire, yesɛa de bons dribbles, bien. Oui, oui. Yettbin-d akka-yini, leḥsab akka-yini bien. U ncallah il va réussir uma netta. Ncallah, d ayen nettmenni, voilà. C'est le... Tura ur ẓriɣ ara, winnat-nni, le Tanzanien-nni, ma yella, c'est-à-dire, ṭṭfen-t neɣ ur t-ṭṭifen ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Mazal jusqu'à présent ur d-nnin walu fell-as. Ah oui, d'accord. Mazal ur d-nnin ara. Allez. D'accord, d'accord. Ncallah, ncallah ad inǧeḥ, ncallah ad inǧeḥ uma, ma yella yusa-d, bien sûr, ma yella ṭṭfen-t, c'est normal, bien sûr. Ncallah, il va apporter un plus. Oui. Yedda-d kan wawal deg uɣmis compétition. Nnan-ak waqila yella-d lxilaf ɣef le salaire. Le salaire yettexiji, ur msefhamen ara ɣef le salaire. Akka i d-tenna une compétition. Donc, voilà, on peut rien savoir de plus. Voilà. Mais le reste, apparemment, yeɛjeb-asen i la JSK. Mais le salaire, apparemment, yeṭṭalab aṭas, donc c'est un problème. Voilà. Ncallah, ncallah ad msefhamen ɣef le salaire-agi, ncallah ad msefhamen le salaire-agi, voilà, bac akken, c'est-à-dire ad t-id-awin, ncallah. Absolument. Voilà. D acu ara d-tiniḍ, voilà, d acu ara d-tiniḍ ɣef les équipes akini n tmurt n Lezzayer, anta d éliminent, éliminent Cclef akked CSC, éliminé. Bien sûr, axaṭer parce qu'ils se sont pas bien préparés, c'est tout. C'est-à-dire, ur zmiren ara i l'Afrique, c'est tout. Ur zmiren ara i l'Afrique, mazal. Ulac la compétition. Ah. Xuṣṣen, xuṣṣen. Xuṣṣen la compétition, kecmen kan direct, donc c'est... Voilà. Voilà. Tafeḍ les équipes-agi wukud leɛbent akkagi, ad tafeḍ, ils sont à la cinquième et sixième journée, sûr. Absolument, absolument. Dagi mazal-itent en préparation. Absolument. Voilà. Balak la préparation ur tt-xdimen ara. Il y a des équipes, balak werɛad commencent la préparation, sûr. Absolument. Oui. Voilà. Akka. Wagi d lmuckil, le championnat-nneɣ nekkni. Axaṭer tura parmi l'Afrique-agi, nitni ttkumaṣin les compétitions zik, nekkni nettkumaṣi-tent en retard. Oui. Donc, tura, c'est ça, d ayen i swayes xeṣrent akka les équipes d'Algérie dès les premiers tours. Ǧal wannect-a. Absolument, absolument. C'est ça le problème. Eh ben, tanemmirt-ik, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k, voilà. Taswiɛt-agi dayen, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iniɣ au revoir, à la prochaine fois, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad nsiwel daɣen, ncallah. Ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad k-iniɣ bonne continuité, ad k-iɛan Rebbi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt. Bonne soirée. Alḥemdulillah, imi telliḍ bxir, voilà, c'est l'essentiel. Ṣaḥa, yerḥem waldik. Merci beaucoup, Saɛid. Ṣaḥa, au revoir. Aya, au plaisir. Au revoir. Ṣaḥa. Slama. Slama i Saɛid, tanemmirt-is, i d-yekkan yid-neɣ. Ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim, tzemrem ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi akkagi. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ kan ar kra n yisallen sya u sya, tamezwarut, ad d-nawi ɣef Sidi Ṣaleḥ. Sidi Ṣaleḥ, akken teẓram, le gardien n la JSK i iruḥen di lmerkaṭu-yakini unebdu, atan yufa-d amkan, tewwi-t terbaɛt n Biskra, l'US Biskra, bac ad yurar yid-s. Voilà, ad nernu kan neɣ ad d-nesmekti Nassim Mebarki yellan di la JSK zik, atan yestenya di la JS Béjaïa. Ɛmer Lɛawfi, netta iruḥ niqal ar Magra, tura atan yestenya di Lmuludya n Lezzayer. Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, netta, akken teẓram, iruḥ ar CRB, di CRB, yewwi-t Paradou, tarbaɛt n Paradou i t-yewwin. Voilà, ma d Nawfel Uld Ḥemmu, netta iruḥ i la JSK, atan yerza ɣer Tarǧi Mustɣanem. Voilà, a wi d-issawalen d Tilelli. Azul, azul a Tilelli, azul, azul. Azul a Tilelli, lɛeslama, ma aql-aɣ en direct, aql-aɣ, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct. Voilà, mazal ur tekfi ara, ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, asawaḍ ɣur-m. Newwi-d ɣef uheggi-yakini n la JSK dihina, di Tabarka, di Tunes. Akken teẓriḍ terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. D acu ayen wwiɣ-d nekkini, l'observation i walaɣ, walaɣ belli Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, ur yessexdem ara tarbaɛt n JSK, yexdem snat trebbuyaɛ n la JSK. Yiwet turar aḥric amenzu, tayeḍ aḥric wis sin. Ma yebɣa ad ten-ijerreb akk, ad iẓer akk anwa i yestahel ad yelɛeb, anwa ur yestahel ara. Ilaq ad iẓer akk. Yebɣa ad ten-issiki akkit, yebɣa ad ten-issiki. Bac ad ixdem yiwet l'équipe i la saison. Imi normalement ad yexdem une première équipe, umbeɛd ad yesbeddil arma yessufeɣ-d une équipe. Normalement, ad yexdem, iferq-it en deux, safi, ur ẓriɣ ara belli ara après. Ih, c'est un peu spécial. I leɛmer i teḍra akkagi i d-icebba Rebbi. Axaṭer tura. Ih. Parce que akkagi tura, anta d tarbaɛt i s lɛali, tamezwarut terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, yewwi-d iswi Buɛaliya, ma d tayeḍ terbeḥ 2-1. Anti d lɛali deg-sen? Est-ce que 1-0 neɣ 2-1? Xaṭer beddlen, ah. Ih, voilà. Donc, tura, c'est un problème diɣenni. Ay xaṭer. Ilaq ara ad ixdem akkagi taluft-agi. Normalement, l'équipe ad l'entraîner, normal, ad ijerreb akk les joueurs. Oui. Normalement, amek i nessen nekkni. Amek i nessen nekkni. I les entraînements, tettwaliḍ akk les joueurs. I l'entraînement, tettwaliḍ akk les joueurs, anwi iǧehden, wi yettazzalen, wi ixeddmen, et cetera. Umbeɛd, mi ara d-yaweḍ le match, ad txeyyreḍ tarbaɛt ara ileɛben. Mačči ad txedmeḍ snat trebbuyaɛ, neɣ xaṭi? Bṣeḥ, normalement, xaṭer ma yella ixeddem akka ula di, mi ara teddu champion n lɣuɣa, c'est grave. Ih, amek ara tqableḍ? Absolument, c'est comme ça. Ih, akka walaɣ. Ilaq ara akkagi. Ilaq ad tessaliḍ rapidement. Voilà. Absolument. Ih. Normalement, akken qqaren akkenni, ad tesgezmeḍ d ṛṛay-ik. Twalaḍ un joueur, tu lui fais confiance, twalaḍ un joueur, tu ne lui fais pas confiance. Oui. C'est ça. Oui. Oui. Absolument. Le problème, i Tirɣuɣa ur yezmir ara ad yexdem akkagi. Xaṭer i Tirɣuɣa tesɛiḍ ad d-kecmen 11, tzemreḍ ad tremplaciḍ xemsa. C'est tout. Hada, ça veut dire rebɛa imyuraren ad qqimen, ur ttekkin ara, ils ne peuvent pas participer. Voilà, absolument. Absolument. Oui. Et normalement, oui. Ad nwali azekka. Ad nwali azekka amek ara yexdem. Ad nwali azekka. Oui. Azekka ad d-ibin, azekka ad d-ibin am d acu n terbaɛt ara yessurar. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Eh oui, il faut stabiliser. Ilaq ad txeyyreḍ. Ilaq ad txeyyreḍ. Oui, oui. Absolument. Win yeɛyan, win yeblisin, c'est comme ça, iwa kan. Absolument. Inchallah, azekka ad nwali amek, ma tbeddel kra, neɣ ad yexdem la même chose. Yernu Tirɣuɣa ur tebɛid ara, attan tqerreb-d Tirɣuɣa, le 15 septembre. Le 15 septembre, mazal-d acḥal, mazal-d 20 yum. Eh oui. Donc, en 15 jours, ilaq ad tessaliḍ tarbaɛt-inek. Inchallah. Inchallah, azekka ad d-ibin wayen nniḍen. Azekka ad d-ibin imahat une équipe type, mbeɛd ad s'améliorer. Absolument. Eh ben, tanemmirt-im. Inchallah. D acu twalaḍ uqbel ad truḥeḍ, d acu twalaḍ i trebbuyaɛ akini, CSC akked Cclef i éliminin i la coupe, i les compétitions africaines? Ur ssawḍent ara, ur sɛant ara niveau. Lmeɛna-s niveau n tmurt-nneɣ, niveau ixuṣ, neɣ balak imi ur préparent ara la compétition, ur tebda ara ɣur-neɣ. Oui. Ur d-ttawi ara de bons résultats. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Mazal tura, mazal tessi Rebbi akked l'USMA d acu ara xedment le mois de septembre akini. Voilà. Lmuhim, xaṭer limer lukan JSK tura yelɛeb akka lawan-agi la Coupe d'Afrique, ur cukkeɣ ara sérieux. Absolument. Xaṭer tellement ma le championnat di la fin saison iqerreb, iqerreb, Champions League neɣ la Coupe d'Afrique, safi, ad theggiḍ iman-ik. Oui. Akken i tebɣiḍ. D ṣṣeḥ. Kan, oui. Absolument. Lmucaraka, afud ma Rebbi kan, yeɛni. D ajerreb i ddwa lɛaḍim, akken i qqaren imezwura. Voilà. Ad tiwɛer. Ad tt-iqil Rebbi. Voilà. Ncallah, ncallah, la JSK quand même ad ufrar aseggas akini, ncallah. Tanemmirt. Ur mi-selleɣ ara mliḥ, ha? Tanemmirt, akkagi. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, ruḥ i lehna. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i tilli d-yekkan yid-neɣ, i d-yefkan ṛṛay-is, bien sûr. Ad kemmleɣ kan kra isallen ineggura kan i d-ḥawceɣ sya u sya. Tamezwarut, d Ɛezdin n Ayt Ǧudi yellan di NC Magra. Yettaxer i NC Magra, atan yuɣal d asleɣmay n la JSM Tiaret. JSM Tiaret, ur cfam ara fell-as, zzman tetturar mliḥ la JSM Tiaret, anda zik yetturar deg-s Sayb Musa, din i d-iban, din i d-yufrar Sayb Musa, niqal yessen yat lḥedd, umbeɛd dinna, surtout la JSM Tiaret, dinna i yurar, umbeɛd iruḥ-d ar la JSK, akken teẓram. Donc, Ɛezdin n Ayt Ǧudi, d netta ara yenṭrinin aseggas-agi Tiaret. Di tama-s, Ḥusin Ɛecyu, diɣen, ur nessin Ḥusin Ɛecyu, mu tessinen ara comme footballeur, ssnen-t comme, amek i s-qqaren, win i d-ittekkin i tedwilt yettwassnen diɣenni di Lheddaf TV. Ḥusin Ɛecyu, netta ad yenṭrini la JS Burǧ Mnayel. La JS Burǧ Mnayel, iɣur iruḥ, donc, Ɛecyu. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-ittɣiman yid-neɣ. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ar tufat, ar tufat.